Библиотека халӗ ӗлӗкхи мар ӗнтӗ. Вулакана ҫӗнӗ кӗнекепе кӑна тӗлӗнтерейместӗн. Вулавӑша илӗртме цифра хатӗрӗсем анлӑн усӑ кураҫҫӗ. Чӗмпӗрсем, сӑмахран, ачасене чӗр чунсене юратма вӗрентеҫҫӗ. Проектӑн тӗллевӗ ачасемпе пӗрле зоопарк ҫинчен ҫырнӑ кӗнекесене буктрейлерсем тумалли. Ачасем хӑйсем килеҫҫӗ библиотекӑна, хӑйсем суйласа илеҫҫӗ юратнӑ кӗнекене, серия «Мой зоопарк». И ҫав серинчен уже снимать тӑваҫ видеороликсем. Зоопаркпа паллашни проект иртнӗ ҫулхи пуш уйӑхӗнчех пуҫланнӑ. Хальлӗхе сакӑр чӗрчуна халалласа кӗске видео ӳкернӗ тата тепӗр 25 чӗрчуна сӑнламалла. Чӗмпӗрсем ҫут ҫанталӑка упрама йыхравлаҫҫӗ пулсан элӗксем йӑх-несӗл йывӑҫне хатӗрлеҫҫӗ. Ятарлӑ программӑпа усӑ курса вӗсем Золотовсен ҫемйине пӗр ҫӗре пуҫтарнӑ. Программӑна фотографисем ҫын ҫинчен хӑҫан вилнӗ, хӑҫан ҫуралнӑ, ҫемьере миҫе ҫын, арҫынсем мӗн чухлӗ, хӗрарӑмсем мӗн чухлӗ, вӗсен ӑҫта ӗҫленӗ, мӗнле пурӑннӑ тата ытти фактсене кӗртме пулать. Ҫакна тума, паллах, малтан архиври документсене тишкермелле. Элӗксем районти ытти паллӑ ҫынсен несӗл йывӑҫне те хатӗрлеме палӑртаҫҫӗ. Цифра хатӗрӗсене вулавӑш тытӑмне кӗртни килтен тухмасӑрах кӗнекесемпе, куравсемпе паллашма май парать. Ҫапах вулавӑшра тата кӑсӑклӑрах. Геннадий Айхи пултарулӑхӗ пирки эпир кӗнекерен кӑна мар, тӗрлӗ ҫӑлкуҫран пӗлме пултаратпӑр. Сӑмахран, ман алӑра хальхи хатӗр. Ӑна тӑхӑнсан эпир унӑн пурнӑҫ-хӗлӗпе паллашатпӑр. Вулавӑшсем ҫӗнӗ хатӗрпе пуянлансах пыраҫҫӗ. Вӗсене курма, паллашма, паллах, библиотекӑна ҫӳремелле. Проектӑн ячӗ «Цифровая среда. Творчество и карьера». Эпир ҫамрӑксем библиотекӑна ҫӳресе хӑйсен ну, малашлӑхне тупчӑр тетпӗр. Вӗсен ӑнланмалла, вӗсем кӗнеке вулама юратаҫҫӗ, вӗсем 3D принтерпа ӗҫлеме вӗсене килӗшет. Вулавӑшри хатӗр пулас профессие те суйлама пулӑшать. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Николай Скворцов.